Ada suah itu ulun bisi patuhan. Nang bini bidan, nang laki begawi jua di rumah sakit. USG, sakalinya salah USG-nya. Betutukar dah baju bebinian. Gasan anak warna pink rata-rata. Bayi lahir, sakalinya lalakian pulang. Nang mamariksa dokter, nang diperiksa buhan kesehatan. Kada kawa, memperkiraakan aja kawa. Perkiraan. Kira-kira apa jar anak pian ini lalakian? Baya keluar banci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawan-kawan, Bapak Ibu, saudara-saudari sekalian, para agnia semuanya yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pondok pesantren kami yaitu Pondok Pesantren Tahfidzul Quran Ihya Ulumuddin Kecamatan Tabukan ini sedang melakukan pembangunan ruang tempat majelis dan sekaligus tempat ruang ibadah di depan pondok pesantren kami, itu memerlukan dana kurang lebih sekitar 125 juta rupiah. Bagi kawan-kawan, bagi saudara-saudari, bagi bapak ibu, para agnia semuanya yang ingin menyumbang, yang ingin berdonasi, yang ingin membantu pembangunan tersebut, baik itu dengan harta maupun bahan bangunan dan sebagainya, kami persilahkan untuk menghubungi kami ke nomor yang sedang kami tulis di bawah ini, atau mengirimkan langsung ke rekening yang sedang kami cantumkan. Berapapun yang pian sumbangkan, berapapun yang pian berikan untuk pembangunan tersebut, itu sangat berarti bagi kami, dan kami ucapkan ribuan terima kasih. Mudah-mudahan dengan berkah kota suci Mekah, di tempat yang suci ini, di tanah haram ini, Allah kabulkan segala hajat pian dunia akhirah, Allah berikan kesehatan keafiatan, Allah berikan pian-pian semua kebaikan, beribu-ribu kebaikan, beribu-ribu balasan kebaikan, dan mudah-mudahan pian-pian semuanya diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kesempatan untuk menginjakkan kakinya ke tanah suci Mekah ini. Amin, amin ya rabbal alamin. Dengan berkah kota suci Mekah, mudah-mudahan diijabah segala doa-doa kita semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina Muhammadin miftahi babi rahmatillahi adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillahi wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu anna wa ankum wa 'anil muslimin. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa fi jami'i ulumihi fid daraini amin, wa qala radiyallahu anhu. Kudrat, kuasa Allah, iradat, berkehendak Allah, kemudian masuk kita nang berikutnya, yaitu ilmu. Ilmu artinya Allah Ta'ala yang mengetahui. Allah yang maha tahu segala-galanya. Dalilnya firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, "Wallahu bikulli syai'in alim." Mengetahui segala sesuatu Allah itu. Dan mustahil Allah itu jahil, mustahil. Maka patut bagi kita mukmin ini yang bertauhid, yaitu mengiktikadkan bahwa ia amat takut berbuat maksiat kepada Allah Ta'ala karena Tuhan tahu. Nah, itu jar marganya, karena Tuhan itu tahu. Jangan nang kita perbuat, nang terbesit di dalam hati kita aja Allah tahu. Dan pengetahuan kita dibanding dengan pengetahuan Allah, andaikan Seluruh pengetahuan seseorang dari zaman Nabi Adam, dari zaman Nabi Adam sampai hari kiamat dikumpulakan pengetahuan manusia nih dari zaman Nabi Adam sampai hari kiamat dikumpulkan dibanding dengan pengetahuan Allah, maka dikatakan dalam Al-Quran qalilan, sedikit aja, kada seapa-apanya lagi dengan pengetahuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buktinya apa? Dua dalilnya. Dalil akal, dalil akal. Yang pertama, Allah iradat, berkehendak. Kemudian kudrat, lalu mengerjakannya, kuasa Allah. Kemudian ilmu, yaitu tahu caranya. Nah, contoh ke kita aja. Babinian gelap handak beulah wadai, handak. Itu iradat tuh lah, bakahandak teh. Handak beulah wadai. Gelapungnya nukar, gulanya nukar sudah, panilinya nukar sudah, apalagi mantiganya nukar sudah, susunya nukar sudah. Tapi kada bisa maulah. Ilmu nih kadada. Gelapungnya ada, susunya ada, gulanya ada, mantiganya ada, tuangannya lengkap, kompornya baisi, gasnya lengkap seberataan sudah. Tapi karena ilmunya kadada, kada kawa taulah. Beda dengan Allah Ta'ala. Sidin berkehendak menciptakan langit, iradat. Diciptakan sidin, kudrat. Kemudian kita pandang, ma bagusnya langit, itulah ilmunya Allah. Allah sempurna. Nah, mau terjadi tak mau terjadi. Ada kita ini bisa aja kada jadi. Handak kawin. Kehendak nih, kehendak. Duitnya ada. Cukup aja sudah. Rupa bungas. Tapi ning itu kan mau badiri. Kada kawa. Kada kawa jua. Ibarat nih, ibaratnya dah, ibaratnya tuh itu. Nah, itulah Allah. Nah, ilmu dia tadi. Kemudian lagi itu dalil yang pertama tuh bahwa Allah itu bersifat ilmu. Nah, mengetahui. Kemudian yang kedua, Allah tuh pulang menciptakan dan mustahil kada tahu napa nang dicipta sidin. Nah, kemudian pulang Allah itu memelihara dan tahu siapa nang dipelihara sidin. Nah, tahu siapa nang dipelihara sidin. Mungkin babuhan pian nih nang baisi WA Ustadz Sopian almarhum. Nang baisi WA sidin. Kira-kira mun kada salah itu, mun kada salah pelihat ulun lah. Mun kada khilaf itu sekitar kurang lebih setengah tahunan lah yang telah lalu, lebih gitu. Yang mun dijumlahkan ini setahunan lah anggap. Nah, setahunan. Kira-kira kada ingat jua ulun pabila tuh. Sidin ada menulis di status lah. Status sidin di WA. Oh, ini kada sesuai pang lawan apa jar sidin lah, cuman intinya aja nah, intinya aja, intinya isinya tuh kayak ini. Adakah jar sidin yang siap menjaga akan ulun full 24 jam kada guring, sejuta gin ulun gaji, tapi 24 jam full. Bah, pian pacangan garing. Jadi security haja besip, kada sanggup mulai subuh sampai ke subuh pulang. Biar sejuta sehari kada maambil, pabila kita guring. Kaya kasih siur langsung mata. Caya aja pian bagawi nang kaya itu 2 hari mati urangnya. Begadang aja. Lalu jar sidin pulang status sebelahnya pulang. Kada ada lah sidin kira-kira yang hakun. Nah, batu di sebelahnya pulang. Tapi kada jadi jar sidin. Karena aku sudah baisi seseorang yang menjaga aku full 24 jam, kada guring dan kada pernah lalai, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kada perlu digaji di sidin. Kada perlu digaji. Nah, kalau kita menambahkan adalah, kalau kita menambahkan, Permintaan Tuhan gajinya sebetulnya turuti napa jarku jar Tuhan, itu aja. Kujagaakan buhan ikam. Makanya dalam Al-Quran itu kan, "Fadzkuruni adzkurkum." Ingat buhan ikam lawan aku jar Tuhan, aku ingat jua. Nah, itu. Nah, itu dua dalil itu. Nah, dua dalil itu tuh. Dalil akal itu sudah menjadikan bukti bahwa Allah itu Maha Tahu. Kemudian pulang ujar Nabi nih, ujar Nabi, manusia ini lemah pengetahuannya, lemah pengetahuannya. Dan ada lima manusia ini nang dibatasi oleh Allah pengetahuannya. Ada lima macam. Ujar Nabi, nang pertama, nang disembunyiakan nih, hanya bisa memperkirakan aja kita. Kalau Allah Maha Tahu. Jadi bukti bahwa kita itu lemah pengetahuan kita dan Allah yang Maha Tahu segalanya, buktinya apa? Kita lima macam yang kita itu kada diberitahu dan hanya bisa memperkira-kiraakan aja. Yang pertama, esok nih pacang mati kah kada kah? Itu kada tahu kita. Esok nih garing kah, sehat kah? Kada tahu. Esok nih dapat musibah kah, kada kah? Itu kada tahu. Dan hanya bisa memperkirakan aja kita. Kira-kira aja. Kira-kira bisa mati aku nih. Nah, itu. Kira-kira aja. Pian ke rumah sakit diponis apa nang anu tuh hasil dokter napa aja. Daripada dokter tuh perkiraan aja jua sidin. Memperkirakan aja sidin tuh. Kada mastiakan kalau lagi kada ada dokter tuh madahakan pasti sidin. Memperkirakan. Pian ini diperkirakan jar hanya sebulan 2 bulan aja lagi. Ah, banyak bajikir lagi. Nang kedua, kita ini dibatasi pengetahuan mengetahui isi dalam rahim kandungan. Itu hanya perkiraan aja jua. Kada nang kawa mastiakan, pian baperiksa ke rumah sakit, apa, USG kah? Perkiraan aja jar sidin. Ini perkiraan Pak ai jar, lalakian anak pian nih. Wah, perkiraan aja kalau kada wani sidin mastiakan. Atau jar sidin ini perkiraan Pak ai babinian, bayi lahir lalakian. Ada suah kaya itu pian? Ada suah kaya itu, ulun bisi patuhan. Nang bini bidan, nang laki bagawi jua di rumah sakit. USG, sakalinya tasalah USG-nya. Batutukar dah baju babinian. Gasan anak warna pink rata-rata. Bayi lahir, sakalinya lalakian pulang. Nang mamariksa dokter, nang diperiksa buhan kesehatan. Kada kawa, memperkiraakan aja kawa. Perkiraan. Kira-kira Pak ai jar anak pian ni lalakian, baya keluar banci. Keluar banci. Nah. Banci itu mana lawan bencong jar? Lain. Bencong, bencong jua ai. Banci, banci jua ai. Banci itu kan diambil dari asal katanya itu banzi gitu lah. Banzi. Nah, itu. Ban itu bahasa Cina. Artinya dua, kelamin. Kamaluan. Kamaluan artinya. Ji itu bahasa Cina. Artinya dua. Ji samso ya lah, dua, tiga, empat. Nah, ji itu dua. Jadi asalnya itu banji. Kemudian disebut dengan banci di Indonesia. Artinya dua kelamin. Ada beisi dua kelamin. Beisi sarang, beisi burungnya. Ada duanya nya beisi. Lengkap. Nah, meskipun sebuting itu kada aktif, daripada umpat batimpel aja. Daripada gasan variasi aja modelnya tuh. Nah, variasi bakanalpot jua kaya urang. Nah, ini nang jadi masalah. Itu dalam bahasa fikih ada dibahas di fikih itu. Kalau dalam bahasa fikih itu khunsa. Dalam bahasa fikih itu khunsa. Urang bisi kemaluan dua tuh. Ini nang jadi masalah amun inya kena dioperasi, tah dioperasi boleh, dioperasi boleh, dioperasi. Tapi jangan mengoperasi lagi kakanak. Nah, itu dalam fikih diajarakan. Nah, dalam fikih diajarkan jangan dioperasi dari kakanakan. Misalnya ditakuni nih di apa, di rumah sakit. Ini apa nih Pak? Dioperasi kah kada kah? Kaina atau pabila jar? Nunggu inya nang mamilih. Bisa lah inya milih, bisa. Inya kena umurnya sudah 10 tahun. Timbul katuju bapupur. Handak bagincu. Ditatak rambut kada hakun. Bakawan katuju lawan babinian. Berarti inya memilih kelamin wanita. Operasi lalakinya. Tabas. Kena mun pian waktu halus ditatak sudah, nang lalakinya nih ditatak, wah, ditatak. Aku handak bisa anak babinian pang jar. Lalu ai nang luang haja dilihatakan, nang buntut tuh ditatak. Pas ganal katuju main bola. Pas dapat kalah lah kan. Kada kawa dibubulikakan lagi, diganti-ganti, ganti lawan nang apa? Kada kawa diganti-ganti lagi. Nah, jadi kalau nang kaya itu dalam fikih disuruh amun handak maoperasi jua kaina. Tunggu inya nang mamilih. Langka pang sudah wahini lah. Wahini langka sudah, kada ada lagi. Nah, jarang tuh. Kira bisa ada ai sako. Bisa ada ai sako. Cuman jangan malu bertanya mun masalah nang kaya itu. Takuni lawan urang nang tahu. Ya Allah, jadi kan kada tasalah kena timbul tatatak-tatak badahulu, takambit-kambit nang ada. Pasang dikambit sakalinya katuju handak jadi babinian. Nah, nang itu maka am sudah rait sudah dikambit. Nah, itu, nah itu banci itu, itu banci. Masalah sembahyang pang kaya apa? Nah, masalah sembahyang kita deh menggiring dengan tingkah lakunya. Kalau inya lebih dominan, inya peminim, inya kabibinian, berarti suruh inya di belakang. Wadah bibinian sembahyang, julungi mukana. Amun inya pina sangar, jangan dijulung wadah bibinian, suruh inya sembahyang di muka, julungi kupiah. Nah, itu. Itu nang ngaran banci, banci jar. Nah, mun bencong lain lagi. Bencong tu lain lagi. Mun bencong itu sama jua, ban itu kan kelamin. Cong itu bahasa Madura, artinya lakian. Bahasa kita Banjar tuh utuh lah. Utuh, nah, atak, nah, atak. Nah, bahasa Maduranya kan cong tuh apa ngarannya? Kacong, kacong, lelaki. Bahasa Maduranya kan kacong yang nyambat lakian nih. Berarti kemaluan laki-laki. Nah, jadi nang laki-laki pina kaya binian tuh bencong. Nah, itu nang bencong. Jadi kada sabarataan sama. Mun banci lain lagi, banci itu khusus orang nang beisi kemaluannya dua. Nah, itu bencong. Itu ke mana kumpulnya mun sembahyang? Lalakian. Bisi anu. Bisi tumbak. Kada kawa disusurung mukana, kada kawa mangaras inya, pokoknya suruh ka muka inya, suruh bakupiah. Tatap ja bakupiah. Mun tulak haji pang atau baumrah, tatap inya pakai ihram. Nah, babuka. Mah ja tahu operasi sudah ja baganal, kada tahu ai. Nah, munnya banci tadi, banci tadi itu, kalaunya inya sudah ganal, kalau inya itu kena Allah mengarahkannya kepada wanita, inya baganal. Inya baganal. Nah, jadi jangan ditatak badahulu, jangan dikambit badahulu tuh. Kena takambit ampun lawan bibiniannya, ditinggal nang tumbak nang itu sakali umur 12 tahun, bagonol nang ini, supan inya kasian. Nang ini beisi inya, di bawah beisi jua. Tadua mencungul. Supan inya kasian nah itu. Nah, mun bencong itu memang lalakian sudah meninggal pang, tetap ai nang kaya lalakian jadi surung. Tetap surung kaya lalakian. Nang ngaran apa jar urang tuh bahasa kita, utuh tetap ai utuh. Kada kawa pang. Itu wadah kami jar. 20 tahun sudah meninggal dunia jar. Dibongkar kuburnya, alhamdulillah masih utuh. Nah, mati lalakian. Jaka bibinian, aluh ya kalo. Dibongkar jar tetap utuh tubuh sidin jar. Utuh ai, tetap ai sidin utuh, kada mau jadi aluh pang. Nah itu, bah anu kita ni tatipu aja jua. Kampung kami kan jar 20 tahun meninggal sudah urang jar. Baik dibongkar jar. Lalakian binian lakian jar. Baik dibongkar tetap utuh jasad sidin jar. Iyalah jar, jaka binian aluh jar. Apa kalah. Nah, kemudian kedua tadi lah, kalau diberitahu, napa nang ada dalam rahim? Hanya memperkiraakan saja, perkiraan. Kemudian yang ketiga, nang di kita itu dirahasiakan di bumi mana kita itu kena bakubur. Makanya baamanah kubur itu hati-hati. Karena kita kada diberitahu. Jangan baamanah gin bakubur di mana, di mana, memperkiraakan aja gin dan jangan dipaksaakan. Amun kada kawa jua tuh terserah buhan ikam ai lagi. Aku baamanah bakubur di sini pang, misalnya nih. Cuman amun kena ada hal, silahkan di mana pun. Kita kada kawa, kasihan urang. Nah, kasihan urang. Baamanah bakubur di Belanda. Mati sidin, siapa hakun mambawa ka Belanda situ? Ah, kasihan anak buah. Ya kalo. Aku jaman mati ja kuburakan aku di Halabiu jar. Pulang sidin baumrah meninggal di sana. Kaya apa ini jar? Kada usah, harus jangan dipaksa. Amanah kubur aja, amanah di mana batanam itu kada kawa kita mengetahui. Cuman ada di dalam kitab itu rasanya. Ada riwayat lah gitu nah. Jadi waktu kita itu ditianan, ditian kuitan nih, itu malaikat tuh, ada seorang malaikat yang ditugaskan Allah menculit satu tanah, menculit tanah di mana kena kita bakubur. Itu diculitnya, kemudian dimasukkannya ke dalam rahim. Maka di situ kena, cuman kada tahu jua di mana. Cuman nah, kaya itu tuh kan kisahnya nih kan gitu. Cuman kada tahu jua tanah mana. Kaya kita nih sabarataan kada tahu nih, diculitakan nih bahari, tanah di mana? Tanah di sini kah? Tanah di intangan mana? Tanah di intangan mana? Kada tahu kita. Pian baamanah bakubur di langgar. Kada kawa urang. Munnya suatu ada hal, mau kada mau urang lain. Nah, di mana anunya lagi? Nah, itu kada tahu kita. Yang keempat, nang dirahasiakan lawan kita, hanya bisa memperkiraakan kita, yaitu cuaca. Nah, cuaca. Pian itih di TV itu, perkiraan cuaca, perkiraan kalau inya nulis, nadanya esok pasti hujan, kada mau, ada waninya mandak kita. Ataunya esok pasti panas, kada wani. Perkiraan cuaca besok hujan, sakalinya menggentang, harinya panas. Kada kawa kita nyalahkan kan, jadinya perkiraan. Perkiraan aja gitu. Kada kawa dipastiakan, kada kawa dipastiakan. Nah, tadi ulun kira hujan sapanjangan. Sakalinya saparu aja di talaran tu nah hujan labat. Saparu ka sininya, jangan bekasnya, jangan hujannya, bakasnya aja kada ada lalu hujan, karing sampai ke sini. Terlihat muru di Marabahan. Sekali sampai sini talaran cerah banar. Kan perkiraan kita itu kita dirahasiakan. Kada tahu kita. Perkiraan. Nang terakhir, nang kelima, apa yang dirahasiakan? Kiamat. Nah, kiamat nih kita bulan pabila, tahun berapa bila, kada tahu. Dahulu rasanya ada nang umur kan 2000 berapa jar kiamat? Hah? 2012 lah. Manakah urangnya nang menyambat tuh dulu tuh. Panjang umur sampai ini kada ada sing kiamat-kiamat dia lagi masih. Kan kada kawa diperkirakan. Yang tahu itu hanya Allah. Nah, ini terbatasnya kita tuh. Terbatas kita. Nah. Jadi intinya apa? Kita ini kalah lawan pengetahuan Allah. Kemudian jar Syekh Usman Batawi, sidin madahakan dalam kitab Tauhid sidin, kita ini bagaikan orang nang umpat manumpang di bumi ini. Kaya nang urang umpat manumpang aja kita. Dibari lantai lawan bumi. Dibari tatudung di atas lawan langit awan. Dibari panas. Gasan kita amunnya mau bajajamur nyaman hari panas. Dibari hujan. Napa? Nyaman jua subur tanaman. Dibari banyu sungai. Macam-macam kita dibari sudah. Dan nang perlu kita ingat apa? Kita ni manumpang. Umpat numpang orang. Umpat baandah di rumah urang. Maka dari itu, seyogianya ujar sidin, nang ngaran kita ni umpat baandah wara, jangan tapi bacakah-cakah, jar sidin. Nah, itu. Jangan tapi bacakah-cakah dan jangan tapi mengaku-akui segala hal. Karena kita ni manumpang. Pian umpat badiam di rumah urang. Pangoler banar di rumah urang tuh. Guring aja di rumah urang tuh. Misalnya nih, sarik ampun rumah pian. Lapar parut makan, bah makan andak ai lagi di situ. Sarik urang. Nah, berarti perlu jua baadab, perlu baadab. Napa adabnya? Maka jar Syekh Usman Batawi, adabnya ada tiga, jar sidin. Umpat numpang kita di dunia nih, ada tiga adab nang perlu kita jaga. Yang pertama napa? Banyaki beramal soleh. Ini adabnya. Ayo aja jatuhan ikam umpat manumpang, tapi di sini sebuting sembahyang lima waktu. Kan kita puasa di bulan Ramadan. Nah, rajaki nah bari sudah. Lahan wadah kita ada duit di wadah apa? Wadah rajaki kita maambil, dijulung sudah. Cuma sebuting syaratnya jatuhan, mun bakalabihanan, jakati. Itu aja. Mun kada bakalabihanan pang, jangan kada ingat sedekah. Kan Tuhan memberi syarat nih. Sampai bulannya setahun sekali, puasa sidin sebulan. Nah, sampai waktunya duit cukup di sidin apa? Haji ataupun umrah. Nah, itu aja Tuhan memintanya. Kada macam-macam, gasan menjaga adab kita umpat badiam di sini nih. Umpat badiam di bumi. Bah, pian munnya kada hakun lagi, kalau pina batajak bendera hijau banar ai. Mau sudah Tuhan. Batajak bendera hijau ai lagi. Nah, itu yang pertama. Nang kedua, adab nang kita jaga yaitu menuntut lawan ilmu. Nah, ilmunya dituntut pulang. Kan tadi beramal sudah nih, ilmunya dituntut pulang. Beramal kada beilmu ya apa? Ya kalo. Bailmu sebelum beramal kan gitu. Makanya lain jar pahalanya orang bailmu beramal soleh lawan orang nang kada bailmu beramal jua inya, lain pahalanya. Karena bagi inya yang berpengetahuan, inya lebih sempurna karena tahu ilmunya. Tahu lawan ilmunya. Bailmu tuh berarti kebalikannya lawan bungul kan gitu lah. Bailmu Kabalikannya, ya bungul tu kan kebalikannya dah, kebalikan beilmu tu kan bungul. Nah, kebalikannya dah. Pian kada nyamanan. Duit banyak beisi. Nukar ai HP nang larang. Tapi micik kada bisa. Ilmunya kadada. Duitnya banyak, nukar iPhone 15 Pro. 20 jutaan nukar. Micik. Kada bisa. Micik. Habis tahapusan macam-macam. Ih. Minta nomor pang jar kawan. Nah, gugup pang. Kada tahu jua aku jar nomornya jar, cari ikam di sini jar. Ada juta. Ih. Aku pang jar minta nomor ikam jar, masukakan sini jar. Ada jua. Ilmunya. Jadi pengetahuan kita ini rendah banar. Nah. Jadi ingat banar ulun Guru Zuhdi bahari memberikan motivasi lawan urang tentang ilmu nih. Urang jar sidin beisi HP tu. Jadi meninggalakan ai ka HP nih, bapasan ai lawan nang bini. Nang bini nih kada beilmu. Dipasani oleh nang laki. Ujar nang laki, amun HP kena babunyi, mun ada urang menelpon, padahakan aku kadada. Babunyi HP tu. Renteng, renteng, renteng babunyi, lalu bakuciak ai nang bini ka higa HP. Urangnya kadada janya. Dikuciakinya HP. Renteng, renteng bunyi, urangnya kadada janya. Dua tiga kalinya menguciaki. Ah, bungulnya janya, sudah dipadahakan. Ih, saurang nang bungul. Diangkat dahulu, padahakan. Angkat kada bisa. HP kaharatan. Lalu ai bakuciak, urangnya kadada. Ini gara-garanya tah. Nah, lalu menuntut. Lalu ilmu apa nang perlu dituntut? Syekh Az-Zarnuji dalam kitab Ta'lim Muta'allim memadahakan. Syekh Usman Betawi dalam kitab beliau pun mengatakan, dua ilmu yang dituntut tu kada banyak kada. Nang tuha ataupun nang anum. Napa? Nang pertama, ilmu tentang mengetahui sah kadanya dalam amal kita, ibadah kita. Fikih berarti. Nang mengetahui sah kadanya ibadah kita, fikih. Nang kedua jar sidin, nah ilmu tentang cara kita mengetahui amal kita ini diterima atau kada. Tasawuf berarti. Dua itu aja jar sidin. Apalagi umur betetuhaan, umur sudah 80 tahun misalnya. Umur 80, handak belajar kuntau, ilmu kuntau. Kan kada patut lagi. Nah, betetuhaan sudah. Kada kawa lagi. Napa nang ditunggu? Dua macam tu ja lagi. Mengetahui sah kadanya amal kita, ibadah kita nih, sembahyang kita nih, sah kah kada kah? Wudu kita nang selama ini nih, bujur kah kada kah? Itu nang kita ketahui di mana kita tahunya? Dalam ilmu fikih. Dalam ilmu fikih. Kemudian ilmu nang mengetahui diterima kah kada kah amal kita nih? Apa? Di dalam ilmu tasawuf. Nah, dua macam itu nang dituntut lah. Nang di anu nih, nang kita cari dalam ilmu fikih itu pulang. Aduh, sanang sampai nang menjadi ahli faraid. Kada cukup modal umur lagi. Kada cukup modal umur lagi. Napa nang diketahui sudah? Baudu nang bujur kaya apa, sembahyang nang bujur nang kaya apa. Nang rancak kita gawi ini ja, nang kita ketahui nih. Sembahyang selama ini nang kaya apa. Nah, itu nang kita ketahui. Puasa selama ini pas haja kah sudah. Nah. Sama ulun suah maitihi urang. Girik-girik nah hidung bulan puasa. Lawan talinga, apa jar ulun nih? Apa jar ulun? Gatal hidung ya. Pucik jar ulun. Batal kena puasa aja. Hidung tuh boleh kita mencaluk. Batasannya ya talunjuk. Nah, tapi talunjuk kita, jangan talunjuk anak. Talunjuk anak halus. Talunjuk kita. Talinga gatal, kurik, tapi pakai kalingking. Sampai mana kalingking kita masuk, sampai situ kada batal. Ini dalam setengah aja bulan puasa. Napa? Gatal talinga ya. Kurik ja kawan. Kalau batal ya. Kan? Hakun aja urang saruan kamasaman makan sop berataan. Kada dan hakunnya merasai. Napa? Takutan batal. Rasai pian, biar nang sa pian kumur-kumurakan kuah rawon. Nah, rawon. Asal jangan ditaguk. Amun ditaguk batal. Mun kada ditaguk pang kada apa-apa, biar bakukumur pian. Oh, dua tiga kali bakukumur lawan rawon, terasa jua inya. Makanya Allah itu menciptakan pangrasa di ilat nih, kada di sini, kada di parut. Mun Tuhan ciptakan di parut, kaya apa kita merasai makanan mun Ramadan? Kan Allah tuh rapi menciptakan sudah. Diandak Tuhan di ilat sakira kada masuk ke dalam. Mun Tuhan maandak di rakungan, ngalih banar kita. Napa? Antara tetaguk lawan kada nih nah. Ngalih. Cuman kan amunnya bakukumur lawan rawon tadi, amun basinghaja managuk, batal. Mun kada senghaja pang, batal jua. Nah, itu. Walau kada sengaja. Rahat merasai kuah rawon. Wah, sacentong. Bakukumur, bakukumur, maluncat tikus. Wah, jar tikus maluncat. Wah, kita taguk. Lalu batakun nah lawan tuan guru, "Batal kada jar?" "Batal." "Ulun kada sengaja guru ai, membuat tadi pang sengaja lah," jar sidin. "Sengaja ai membuat," jar. Nah, itu pang batalnya. Membuat ke muntung sengaja. Handak merasai, di situ batalnya. Nah, babeda lawan baudu. Baudu pang boleh bakukumur, boleh. Umai, daras bau nang, heh. Maka sahur makan patai ha pulang. Bajuhur, nyaring banar higa kawan. Auzubillah minasyaitonir. Waduh, kawan. Haning lalat kawan higa. Bakukumur kada, baudu, bakukumur tetap. Sunnah tetap. Sunnah yang sunnah tetap sunnah. Jadi waktu wudu tetap bakukumur, tapi kukumurnya ringan. Jangan pina bahimat. Kalau tataguk, bahimat nang kaya itu. Talalu nang bakurinah tu kalau tataguk. Jadi nang santai aja kukumurnya. Nah, buang. Kumur, buang. Kumur, buang. Mun tataguk kaya apa membedaakan jar? Mana banyu, mana liur. Mun banyu dingin. Jadi mun ada dingin-dingin di higa rahang, lujahakan. Itu banyu. Itu banyu. Nah, itu. Mun basinghaja tataguk kaya apa jar? Basinghaja kaya apa jar? Mbah, bakukumur tiga kali aja, tiga kali masuk, dua aja nang keluar. Kan basinghaja lah tuh. Pelihatku ja kawan, ikam tadi bakukumur tiga kali kalo jar. Iya aja. Kenapa dua aja nang keluar ya? Saiginya tataguk gitu. Mun managuk basinghaja, ya jelas batal. Mun kada sengaja pang, nah, mun kada sengaja, rahat bakukumur, tadung malungak di pauduan. Aja murak intu. Handak bakuciak nyawa kawan, taguk lu bah senada nih. Pak, ditaguknya dahulu. Kada sengaja lagi nih, kada sengaja hayal. Kaya apa itu? Kada membatalakan. Nah, itu bedanya. Kalau wudu tidak membatalkan nang kumur-kumurnya. Kalau kada sengaja, amun basengaja batal. Nah, beda lawan kuah sop tadi. Amun basengaja batal, kada basengaja pun batal. Nah, cuman bukan berarti kita kada merasai. Ya tadi hujung-hujungnya pahit sop. Urang buka puasa. Nah, kapahitan urang kasihan. Jadi rasanya kalau kada ada, misalnya nih di rumah tuh kada ada yang kada puasa, paksa rasai. Apa luakakan imbahnya. Ini malar aja kawan aslinya menyaman kan. Sedikit. Nah, itu. Bahari ulun ada bisi guru. Jadi sidin rahat puasa, anak sidin makan es, es krim. Wah, jar anak minta sidin, ambil sidin, jilat sidin. Mbah tu ludahakan sidin lagi. Buang sidin, buang sidin, buang sidin. Sudah. Sapulun jar sidin, kalau tajuramba kena aku sidin. Bujur jua jar ulun. Tapi kada kawa dikarasi, kada membatalakan itu kalau kada batal. Kada kawa kita karasi, dasar kada batal. Nah, itu. Sampai di salah. Nah, jadi Allah itu luas pengetahuan sidin. Wallahu bikulli syai'in alim. Mulai zaman Nabi Adam sampai hari kiamat, Allah pengetahuannya kada kawa dikalahakan. Nah, itu. Jadi wajib bagi kita tadi bersifat napa? Takutan. Nang ketiga, napa nang dijaga adabnya? Yaitu takutan. Setiap kita beramal, kita merasa takut lawan Allah. Setiap kali beramal, kita merasa dilihat. Kalau kada khilaf ulun dalam kitab Al-Bahjatul Mardiyah rasanya, di bab terakhir, di paling terakhir itu ada situ kata-kata model kata-kata mutiara dari sang pengarang. Jadi sidin, apabila kita tidak bisa melihat kepada Allah, artinya kada terbuka jua hijab nih lawan Tuhan masih. Buta kita lagi dengan kekuasaan Allah yang ada di bumi nih. Kada kawa menyadari masih, maka jar sidin diganti dengan apa? Cukup kita merasa dilihat oleh Allah. Kita kada kawa melihat, cukup kita merasa dilihat barang. Tiap handak berbuat nang kada baik, merasa dilihat. Tiap handak kada beramal, merasa Tuhan melihat. Dan setiap kali kita beramal pun, sembahyang dan sebagainya, kita merasa selalu diawasi oleh Allah Ta'ala. Bagaikan kita tuh hanyar kawin, urang hanyar kawin, sembahyang di tetengah rumah, mintuha duduk di bangku. Paksa gaya segaya-gayanya, Allahu Akbar. Tuh, jar nang tuha. Liwar alimnya anakku nih. Nah, bayangkan kayak itu aja sudah. Kayak itu jua kita ketika kita beribadah, kada manusia lagi. Ini masih manusia, tadi itu masih manusia, ini masih manusia. Ini siapa nang melihat? Allah nang melihat. Takutan tuh pang. Bah, sembahyang nang kaya nang ayam matuk baras tu gin kada wani lagi. Kok itu? Aduh, ini lagi, napa? Tuhan itihi. Tuhan melihat. Nah, itu pengetahuan kita. Nah, Allah Maha Tahu segala-galanya. Makanya terakhir nah. Saking pengetahuan nih kada kawa disaingi pengetahuan Allah itu dengan pengetahuan kita. Allah itu tahu segalanya nih, gerak-gerik kita nih. Fir'aun, Fir'aun, atau kalau pian Fir'aun lah. Fir'aun, laknatullah alaih. Ujar iblis, aku jar iblis muar lawan Fir'aun tuh. Apa? Aku nih jar iblis jahat. Jahat lagi Fir'aun. Fir'aun tuh lawan iblis kalah jahat iblis tuh pian. Jahat Fir'aun pada iblis. Amun kehebatannya, kesaktiannya harat iblis. Iblis kawa menyerupa macam-macam. Iblis kawa ke timur, iblis kawa ke barat dengan sekejap, iblis kawa ke mana aja dengan sekejap, iblis kawa behilang, berubah macam-macam. Kawa iblis, Fir'aun kada kawa. Tapi kejahatannya, tingkat kejahatannya itu lebih jahat Fir'aun. Kenapa jadi kayak itu? Ujar iblis, aku jar iblis kada wani ngaku Tuhan. Fir'aun ngaku Tuhan. Kan? Jadi mun wahini nih pian ada orang pian bakaku Tuhan, kada jauh lawan Fir'aun. Harat tadi iblis, bungul tadi iblis. Iblis ja kada wani ngaku Tuhan pian. Kada wani iblis. Walaunya jahat. Fir'aun dinya wani, lalu dicoba iblis ai. Turun iblis, turun. Langsung ke muka kamar Fir'aun. Sakti kalau iblis, kada lewat muka lagi, langsung ke muka kamar, mengatuk langsung ke lawang Fir'aun. Atuk. Siapa? Jar Fir'aun. Di dalam kamar. Bah, iblis bungul jua. Kada tahu. Bepadah Tuhan jar iblis. Aku di muka aja kada tahu inya. Nah itu. Kita ni lemah pengetahuan tadi. Ah, kakuan ja harat. Bungul jua sakalinya jar iblis, napa kada tahu siapa di luar. Ya lah. Itu. Maka pulang saking kita ni terbatasnya pengetahuan kita, maka dianjurkan apa? Bersangka baik perbanyak. Kenapa? Keterbatasan pengetahuan kita ni terbatas banar, randah banar. Urang handak ke mana, ya sangka baik aja kita, sangka baik terus aja. Jangan pernah sangka buruk, ya kan? Nang kayapakah urang? Handak ke mana kah urang? Wah, jangan ngintu jar. Handak ka warung jablay wara saku ngintu. Tahulah kita urang kalau pina handak ke majelis. Nah, sangka baik aja kita. Kada aja pina baju biasa, baju biasa kah, baju nang kayapa kah? Kada larangan. Dan kita tetap bersangka baik. Nah, itu. Bahkan saking sangka baiknya nih, ada di kampung pian urang saking sangka baiknya, sangka baik nih kada mau jurang bulah hual. Mun sangka buruk tuh mau bulah hual, sangka baik kada mau tapahual. Napa suah terjadi satu kampung, tahu bujur kadanya kisahnya ini lah jua, tahu jua ulun. Memang suah terjadi. Napa urang tuh hanyar kawin, hanyar kawin, menyarang ke kampung urang, biniannya tuh urang kampung situ, biniannya tuh anak pambakal, biniannya tuh anak pambakal, kawin. Datang tadi kisah si alim. Lalu ai dikira pambakal ni kan dikira mintuhanya alim jua nih. Pas hari Jumat. Jumat. Ujar nang pambakal jar mintuha, kita ka muka nak ai jar. Bah, lain sudah gelagat anu minantu ni, curiga dah. Dibuai ka muka nih jar. Sampai ka muka, tuntung urang Bilal nih membaca nang innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi gitu. Taslima gitu. Lalu menggatil ai nang mintuha pambakal nih. Naikiakan jar. Khutbah naikiakan jar. Naik ai lawan gitir-gitirnya naik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jar. Langsung pian kacau pikiran sidin. Pikiran nang pengantin ni tadi kacau. Masyiral pulang bila tuntung masyiral ni tadi. Lalu berdiri ai. Wah, lawan tungkat. Nang ngaran kada bisa, teksnya kadada pulang. Buku khutbah kadada. Sekalinya di kampung tu urang mahir bahapal. Lalu tetangis. Ah, tetangis sidin. Tapi urang kampung sangka baik, husnuzon. Jadi jar nang urang kampung ni manggatil. Lihat jar sidin jar. Napakah palihat sidin kikira kita di masjid ni lih jar. Bisa warik kah babi kanapa kah jar, saking alimnya sidin tu sako jar. Tetangis sidin jar. Sangka baik, sangka baik, bro. Sangka baik. Kada mau tapahual. Melihat nang kaitu lalu meriksa ai. Sidin ni tadi nang khutbah ni meriksa itihi lauk jendela nih, maka pian masjidnya tu jar buruk sudah, masjid tuha. Nah, bilang handak runtuh masjid. Lalungkang sebelah kiri babuka, nang kanan batutup, taparak nang kiri nih kan. Lalu baluncat ai nang khatib nih tadi. Menyerah jua nih. Baluncat khatib, buah baluncat. Apa jar jemaah? Sangka baik sidin. Lalu tumbur ai jemaah nih melihat khatib luncat keluar, tumbur jemaah bedirian. Saking jemaah ini abut, runtuh masjid. Tumbur pang, lalu runtuh ai masjid. Tapi napa? Tatap sangka baik jemaah napa? Hen jar, dasar waliullah ta'ala nang khatib ni tadi jar. Napa? Tahu sidin pada masjid handak runtuh, baluncat sidin badahulu lagi jar. Hah? Kesimpulannya napa? Sangka baik ni pian kada mau tapahual. Kada mau tapahual sangka baik ni. Coba jaka sangka buruk, tumat tadi dah tapahual dah. Pasti bakalahian karena sangka buruk, karena sangka baik tarus, kada mau tapahual. Nah itu. Mudahan kita berataan diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, dibukakan pintu ma'rifat kita oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudahan kabul hajat kita seberataan dunia dan akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Walau ilmu nang kaya ini nih sudah hampir punah sudah. Sifat-sifat Allah nih punah sudah kan. Di kampungan nih kada ada lagi. Hah, di Indonesia merdeka nih. Zaman kada merdeka aja nang rami. Ilmu urang tuha aja kan. Habis itu pulang nang ada masih di mana? Di pondok-pondok pesantren. Mun di luaran nih hampir sudah kada lagi pengajian yang membahas tentang sifat daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita dibukakan terus dan kita bisa meminandui, terbuka hijab kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan sempurna ma'rifat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillah. آمين، اللهم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. اللهم رب زدنا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا حلالا طيبا وشفاء من كل داء. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، وعلمنا التأويل برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Minta ampun, minta halal, minta ridha ulun seberataan.